Flag ta bede se. Hini ning karong arni mate nelitum Karbi Rong Asar Amei amahang pathek arni nanglitum aphan dak Howraghat Karbi Rong Asar Amei atum pen nanglitum aphan nangkachopha pen nanglitum kevang apot nelitum nanglitum aphan suri suri kachoro pilo. Lasi lahelo pini nelitum labangso katalon nangkok alam athe ba aphuthak ke nelitum Karbi Rong Asar atum Thirangrang apor ahut 2017 aningkan labangso rong asar aphan kosonsi kangthurji ma pu lahai chingvai chingsai pen nelitum labangso arnisi amahang patheklo. Pen pathekdet pen pining pen aningkan throksi akengkam nangchijotlo. Lasi pini dak chot kalilo, Howraghat chot kalilo, Karbi Anglong havar constituency 26 sitame lason katalon pon dolo. Lasi nelitum labangso akemang ta do, nelitum kamatha, nelitum akemang ta lahelo. Nelitum rong asar atum adim aklong long nangji, lapen nelitum rong asar atum ansose havar, longri longpat lapen ke rong rup kachingthur aphan heme jangre pupum pong atum aphan kacheri kachelom lapen ke pasapi, lunsepi, ochepi, obokpi atum aphan kacheri kachelom pon kesung su kali, labangso kesung pen nelitum kachepajokji aphan penang nelitum a-issue dolo, mate nelitum akemang dolo, nelitum akachehang dolo. Lasi nelitum labangso kachehang ingkung isi an abangke nelitum chunlo, sitame la non nelitum ahok hak rong kachingthurji aphan abang heme jangre pupum pohong lapen ke pasapi, ochepi, obokpi, lunsepi, dohidi dohijang atum pen ansose jakong horang kepalongji aphan nelitum hala TVDC pu, Traditional Village Development Council pu dolang. La sitame nelitum chehangbom pen non sorkar atum nelitum aphan nangpirangrang la nangdenglo, non la election chaklo komatsi nelitum aphan thar election det le klem nang lapusonsi nelitum aphan kechak do. Lasi nelitum election aphan kanghonglo, lapen election det nelitum labangso TVDC mate labangso Development Council abang nelitum longle tik ke nelitum sangse lapen nelitum ansose kachingriji aphan. Lapen non nelitum basapi amei ta sengbomlo. Along along havar tin ta nelitum labangso basapi amei ta senglo. Labangso basapi amei along lunsepi, ochepi, obokpi dopo. Lapen ke nelitum rong asar amei along ladak ta dohidi dohijang, Chinthong Ronghang, Chinthong Asar, Ronghang Asar, Deuri pherangke ladak dolo. Lasi nelitum labangso ajakong pen nelitum sorkar aphan sitame nelitum kelong nangji an ajak asawai abangke nelitum ni longle tik ke nelitum o-e lapen hangbomji lapen ke longvek nangji la-ansi nelitum ke akemang dolo. Lasi lahai aputhaksi pini kadokave Karbi Anglong eplang constituency 26 sitame labangso katalon along lam kachethan kachimum ke lahaisi nelitum chethan chimum pon pen labangso ansose nelitum ning isi, ingthin isi pen do kedo rappetji aphansi nelitum kabor-i, lahai huisi nelitum chethan ponlo, lahelo. Alangli media akehai atum aphan, news fast atum aphan, alanglitum aphan kachoro pilo neli ahin pen. Athema pini alangli sar akehai kethan ta ahoklo. Lasi nelitum dak basapi amei alanglitum ari arvi, rong asar atum ari arvi. Lasi nelitum sitame alanglitum rongsopi rongsothek, rongso rongbot, alangtum lutvi lutvor, rong asarthe, rup asarthe atum henlo, alanglitum henlo rong rup jutang jubat aphuthak alanglitum pangri pangdon pen chenglok lammet lamchong athui alanglitum henlo apotsi nelitum sitame alanglitum along cherapdun nangkok, chetudun nangkok, emena jutang ajubat lapen khei lapen longri apharman ilitum sitame laso aphuthak nelitum basapi ahin pen sitame cherapdun nangkok. Lapusonsi non ephrang jong sitame alanglitum, ilitum arong asar, arup asar atum aphan sitame, kethe keding atum sitame alanglitum rong rup along, rong asar, rup asar atum aphan la ansose pachingthur nangji pu alam aphuthak jongsi alanglitum mathapon pu asonte alanglitum non pu anke ilitum arong asar, rup asar atum tame bidi sori la ansose ingchoponpo. Sitame ajakong kebop-i nangkok dokoklo. Laso apotsi non alanglitum non la-an angkang sitame basapi amei, neliphan abangke dak havar amei, basapi a-president lapuson nelitum ke dak keseng-etlo. Lasi ahavar ahavar non kapachethang damde do-olang. Sitame laso keseng puvoiphak sitame nelitum ke longri lapen khei apharman ilitum ke dak emena adim, emena aklong, ejutang, ejubat, pirthe nim rokom lahaihui itum ke chepangcho nangji lapen ilitum khei longri lapen jutang jubat, jutang henlo khei aharchi, laso aphuthak pen nelitum dak Karbi Anglong inglong aso arat kedo-an abangke nohok ta dam athai avelo, nohok ta ju athai avelo, dak henlo emena adim, emena aklong. Lasi neli ahin pen sitame alanglitum keklem kedam me-et, mephunpo, longri longpat apharman cherai chekompo pu neli ahin pen sitame la-an sose hirjume ahai hangdunsi neli lamthe ingtonkoklo.